Ульяновск тӑрӑхӗнчи пӗр ача садне ҫӳрекенсене вӑхӑтлӑха йышӑнма чарӑннӑ. Сӑлтавӗ харӑсах 11 ача вар-хырӑм пӑсӑлнипе аптранӑран больницӑна лекни. Кун пек тӗслӗхсем ан пулччӑр тесен, паллах, ачасен апат пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ ача садӗнче шӑпӑрлансене мӗн ҫитернине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку ачасен сывлӑхне витӗм кӳрет, унсӑр пуҫне ӗмӗрлӗхех апатлану йӗркине ҫирӗплетет. Ывӑл-хӗрне мӗн ҫитернине вара ашшӗ-амӑшӗпе танах Роспотребнадзор, ветеринари служби тата ытти яваплӑ организацисен ӗҫченӗсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Жанна Ивановӑн хӗрӗ килӗнче япӑхрах ҫиет пулсан та кунта мӗн панине вара турилккере нимӗн те хӑвармасть. Уйрӑмах тӑпӑрчӑ икерчи юратать тет вӑл. Пӗтӗмпе ачасене кунта 4 хутчен апат ҫитереҫҫӗ. Садике ҫӳрекенсене мӗн ҫитерессине 10 кун маларах палӑртса хураҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне те, санитари тӗлӗшӗнчи лару-тӑрӑва та ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ашшӗ-амӑшӗн тӗрӗслевне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа апат тутлӑ мар е пахалӑхсӑр тесе ҫӑхав ҫыракансем пулман. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.